Greetings, everybody. Good morning, everybody. Welcome again in the presence of God. Good morning. Good morning. What a joy to be counted among the living again this morning. Alors bonjour à tout le monde. Merci pour votre présence encore ce matin. Nous rendons gloire à Dieu. Nous voulons passer encore un moment fort dans la présence de Dieu. Je vais juste demander à quelqu'un de se rassurer que tu as partagé la vidéo, que tu as invité quelqu'un. Et on est là pour passer de bons moments dans la présence de Dieu encore ce matin. Alors nous vous disons merci. Merci pour le témoignage. Merci pour tout ce que Dieu est en train de faire dans vos vies. Ce matin, nous sommes encore reconnaissants envers Dieu et nous croyons fermement que le ciel sera encore ouvert ce matin, que l'Éternel nous bénisse. Bienvenue encore. Good morning everyone. Such a great blessing to see you. Finally, Friday, we are here by the grace of God. We have had an awesome week to pray, and together we thank the prophetess for our availability and every one of you that connected every single morning. And we truly believe that again this morning, the grace of God will be available. It is here for us to be blessed. It is here for us to move forward. It is here for us to be propelled where we need to be. And so just take a second, share this link, invite somebody, tag a friend, whatever you got to do. Good morning everybody. Ce matin, prends le temps de partager cette vidéo. Partage cette vidéo si tu peux. Partager dans divers groupes, sur Facebook, partager sur les statuts, partager partout tu peux partager cette vidéo. Assure-toi que tu l'as fait ce matin. Wherever you can share this video, make sure that you help us reach as many people that can this morning. There are people that are looking for answers, looking for prayer, looking for a place where they can start their day, you know, on the right foot with God. And this seems to be one of the greatest opportunity that we have to pray, not just by ourselves, but to pray together as a community and engage God in all that He has for us. Ce matin, encore, c'est par la grâce, la miséricorde de Dieu, que nous avons la foi, la grâce, la faveur et surtout la force de nous tenir debout. Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par l'Esprit de Dieu. Alors ce matin, je vous invite à partager, à connecter ensemble avec nous, alors que nous serons en train de partager ce moment. As we begin this morning, I just want everybody, wherever you are, as you are communing, as you are just partaking to this program, I want you to just thank God for His goodness, thank God for His mercy, thank God that this day is a God of grace, is a God of power, and that this morning something wonderful is about to happen in your life. Lève nos voix, bénissons le nom du Seigneur ce matin, au nom de Jésus. Before we go into the word this morning, precious God, we honor you, we thank you, we appreciate you, Lord, because you are the name above every name. This morning, we, your people, have gathered on this broadcast to give you glory and to honor you. For you are worthy, for you are wonderful, for you are matchless, for you are powerful. There is no God like you. You are lonely. You are the God of all grace. And this morning, there's no rival, there's no equal. You are the God of all glory. Rapla do solo yogosha. Ramamegedebra. Zepra do goyoshe. Lamandebra bababa. Zondo yokubara daga. Lekede grosso de yok. Lamande. Precious God, we honor you. We bless you this morning. We give you glory. Oh, Yoshende Yaba, Lindegedebra, Sotadagaya, Lemendebra Baba. Father, we give you glory. Father, we give you praise that this morning again you have been with us and you have released your grace upon everybody connected this morning. Merci, Seigneur. Infiniment de ce que ce matin tu as libéré ta grâce, tu as libéré ta faveur. You have released your grace, you have released your favor upon us. We are your people that are God this morning. Praise your name, praise you, oh God, for you are infinite, you are glorious, you are powerful. And this morning, oh God, our lips proclaim your glory, our lips proclaim your power, our lips proclaim your grace, our lips proclaim your greatness. You are the God.
God of all flesh. And this morning, oh God, we declare you are the Alpha and the Omega. You are the beginning and the end. You are our life sustainer. You are our life source. And this morning, oh God, we honor you, we praise you, we give you glory. Father, thank you, Jehovah. Mekala dosa, replando doshe. Father, in the name of Jesus, we give you glory. We praise you this morning that, oh God, your grace and your glory is once again released upon our life. In the mighty name of Jesus, I thank you, Father. Father, we thank you, we bless you in the name of Jesus. Unto you be all the glory and praise in Jesus' mighty name. Hallelujah. We thank you and we give you glory in Jesus' mighty name. Beloved, I want us to take our Bible in the book of Joel, chapter number 2, verses 23 until verses, hallelujah, Mekalada, verses 27, and we are going to use these verses to pray this morning. Joel chapter 2, verses 23 and until verses 27. Ce matin, je suis dans le livre de Joël, chapitre 2, verset 23 jusqu'au verset 27. Joël chapitre 2, verset 23 jusqu'au verset 27. Joel chapter number 2, verses 23 until verses. Until verses 27. If you got it, hallelujah, just put it in the chat this morning. The Bible says, I'll begin to read in English and then I'll read in French. The Bible says, be glad then, you children of Zion. Rejoice in the Lord your God, for he has given you, number one, the former rain faithfully. And he will cause the rain to come down for you. This time around, the former rain and the latter rain. The former rain and the latter rain. In the first month, the threshing floor shall be full of wheat. The vat shall overflow with new wine and oil. So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, the chewing locust, my great army which I sent among you. Verses 26, you shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, who has dealt wondrously with you and my people, who will never be put to shame. Prophetess, can you read for us in French? From 23, right? Et vous, yes, enfants de Sion, soyons dans l'allégresse et réjouissez-vous mm-hmm. en l'Éternel votre Dieu, car il vous mm-hmm. donnera la pluie à son temps, il vous enverra yes. De la première et de l'arrière saison, comme autrefois. Yes. Et le cuivre mm-hmm. régorgeront de mou et d'huile. Je mm-hmm. vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle. Les gelettes, les asiles et les gazèmes, ma grande mm-hmm. armée que j'avais envoyée contre vous. Mm-hmm. Vous mangerez et vous vous rassasierez. Et Alléluia. Vous célébrerez le nom de l'Éternel, votre Dieu, Amen. Qui aura fait pour vous des prodiges. Mm-hmm. 27. Et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Ainsi est la parole de Dieu. Amen. Beloved, this morning, I want you to understand again, in a season of open heaven, God is not just doing what he's doing now. God is doing both what he's doing now and what was missed in the previous season. Dans la Amen. Saison du ciel ouvert, Dieu ne fait pas seulement ce qu'il doit faire maintenant. Dieu fait aussi ce qui a raté dans la saison passée. Alléluia. Il y a des choses et des plans, des projets que Dieu avait pour toi, mais que l'homme et la méchanceté de leur cœur ont décidé de bloquer dans la saison passée. Alors Amen. Que Dieu décide d'ouvrir son ciel, il n'envoie pas seulement la pluie de la saison, mais il envoie aussi la pluie de la saison passée. Il Amen. Envoie la pluie de l'arrière-saison, mais la pluie aussi de la saison dans laquelle nous sommes.
C'est pourquoi ce matin, je suis en train de déclarer, prophétiser sur la vie d'une personne de partout où tu es. Ce qui a raté la saison arrière, ce qui est dans la saison, Dieu est en train de le mettre ensemble afin de les libérer dans ta vie. Amen. Au nom de Jésus. What was in last season, what is in this season, God is releasing them all at once and bring them forth into your life. Listen, Amen. There are things that you wish you had in the previous season. There are things you prayed to have in the previous season. You Hallelujah. Almost had it. You almost touched it. But all of Hallelujah. A sudden, something went on and missed it. Something went out and it was complicated. But the Bible said, may the people of Zion, may the people Hallelujah. Of Zion rejoice. Because Amen. I am sending not only the former rain, but I will cause the former rain and the latter rain to come together in this season. J'aimerais Amen. Dire à une personne, soit dans l'allégresse, car dans cette saison, Dieu est en train d'envoyer la pluie de la saison passée et la pluie de cette saison. Il les combine ensemble et les libère. Je déclare Amen. Et je prophétise ce matin l'avalanche de la visitation de Dieu. Yes, I decree Lord. And I declare an avalanche of God's breakthrough, an avalanche of God's blessing. Wherever Amen. You are, I speak and I declare under the sound of my voice, let there be an avalanche, something that overtakes you, something Amen. That takes Alleluia. Overwhelms you in the yes, mighty Lord. Name of Jesus. Je déclare ce matin un débordement de la faveur de Dieu, un yes. débordement parce que Dieu combine les deux saisons. Dieu yes, combine Lord. Les deux saisons. La saison de ta défaite et la saison de ta victoire. Ce qui Amen. A raté et ce qui va réussir. Dieu les combine et fait de ça un grand témoignage dans ta vie. Mais ce n'est Alleluia. Pas seulement assez. It is not enough. The Bible said that your threshing floor, my God, shall be full of wheat. It means Hallelujah. That you shall overflow with provision. Your threshing floor shall be filled. And the Bible say, and your vat shall overflow with new wine. Meaning that in the season of open heaven is a season of abundance. And so we are going to proclaim, declare, no matter what the economy is, we are going to declare, Lord, abundance. Can you imagine that the Lord said to Isaac, while everybody was crying famine, everybody was crying that there's no rain, the Bible says stay in this land, and Isaac sowed in that land the same Alleluia. Year, and he reaped a hundredfold. Alleluia. He encountered an overflow in a land that was barren. Est-ce que tu peux comprendre que Dieu dit à Isaac de rester dans le pays où il est, mais la Bible dit alors que ce pays était sèche, ce pays n'avait pas de pluie, ce pays ne produisait rien, mais la Bible dit parce que à Isaac a obéi à la voix de Dieu. Il est resté à Gérard. La Bible Amen. Dit que cette même année, il s'éma et récolta au centuple. Pourquoi? Parce que lorsque le ciel s'ouvre sur ta vie, c'est le ciel de l'abondance. C'est la Alléluia. Saison de l'abondance. La Bible yes, dit qu'il a récolté au centuple, sous Thank une terre Jesus. Sèche, sous une terre yes. sans produit, sous une Amen. Terre qui ne produisait pas, sous Alléluia. Une terre qui n'avait aucune chose qu'il pouvait recevoir, ni même développer. This morning, under the sound of our prayer, we are going to commend the season yes, of abundance. The season of abundance. You will not be paid monthly. You will receive income weekly. You will receive yes. payment weekly. You will Amen. Not wait for the end of the year to rejoice. You will not wait for the end of the year to celebrate. Weekly yes. there shall be wonders of God. I say Alleluia. Weekly there shall be wonders of God. Je proclame parce que le ciel est ouvert. Tu n'attendras pas la fin de l'année pour récolter. Tu n'attendras pas la fin de l'année pour se réjouir de ta récolte. Dans cette saison, je prophétise et je déclare de manière quotidienne, hebdomadaire, chaque semaine, tu vas semer, tu vas moissonner. Chaque Amen. Semaine, il y aura une récolte en abondance au nom puissant de Jésus. Au nom de And the Jésus. Bible says, it is not only that. I am also restoring what that was eaten. Yeah. Note this. They are not saying that they will restore what was swallowed. Mm-mm. They are saying they will restore the years that they have eaten. They are not restoring the objects they have eaten, but they are restoring the years. On ne restaure pas ce qui a été mangé par les sauterelles. On restaure pas ce que les sauterelles ont mangé, mais on restaure les années qui t'ont fait perdre.
Oh my God, I don't know, some people are telling themselves, my God, I'm so late, I am so late. You know, my friends have gone ahead of me. Everybody has gone ahead of me. Everybody's having their houses. Everybody's having their wives. Everybody's going on, and I am the only one that is staying behind. Laisse-moi dire à une personne, tu te poses la question, tu te dis, je suis en retard, les autres sont partis avant moi, moi je suis en retard. Mais ce matin, je veux que tu saches, Dieu ne restaure pas ce que les sauterelles ont avalé, mais Dieu restaure les années qui t'ont fait perdre. Je viens déclarer ce matin, tu as perdu 5 ans, Dieu est en train de restaurer ces 5 ans. Il ajoute ces 5 ans à ta vie, il ajoute 5 ans de bonheur, il ajoute 5 ans de faveur, il ajoute 5 ans de victoire. Il ne restaure pas seulement ce qu'il donne, mais il restaure les années que tu devrais avoir. This morning, yes, I proclaim and I declare, whatever devastation that has wasted your years, whatever mess up, whatever relationship that has wasted your time, I decree and I declare this morning, may the Lord restore. Because in the season of open heaven is not just the season of abundance, but it's also the season of restoration. Can you imagine, prophetess? The Bible says that one day Joshua was fighting. As he was fighting, the Bible says that he saw that the time was going too fast. He stood up and spoke to the sun. He said, oh, sun, stop your race. Listen, these are the dimensions we are talking about when the Lord begin to retract years, when the Lord begin to make sure that you catch up with your time, when the Lord begins to allow you to go into the dimensions where whatever was moving past you can no longer move past you, but got to wait for you. Dieu est en train de amené dans les dimensions, comme c'était le cas de Josué. Il a vu que le temps était en train de passer vite, mais la victoire, il n'avait pas encore remporté. Il va parler au soleil. Il dit, soleil, arrête ta course. Arrête-toi. Parce qu'il voulait gagner le temps. Ce n'est pas le temps où tu vas courir après le soleil, mais c'est le temps où le soleil s'arrêtera jusqu'à ce que tu gagnes la bataille. Ce n'est pas seulement la saison d'abondance, mais c'est aussi la saison des restaurations des années. Amen. Et ce matin, je crois, alors que nous serons en train de prier, que Dieu nous ouvre son ciel, qu'il envoie sa pluie, la pluie de l'arrière-saison, la pluie de cette saison, qu'il nous ouvre son abondance, que cette saison, le chose déborde, la faveur déborde, la bonne nouvelle déborde, la bonne santé déborde. Let good news, hallelujah, overflow. Let blessings overflow. Everything overflow in the mighty name of Jesus. And not only that, may all your wasted years be restored back to you in Jesus' name. Hallelujah. What a powerful moment, beloved. Hallelujah. I just want you to pray with this word, with this revelation. Nous voulons prier, nous voulons demander à Dieu que Dieu nous envoie la pluie, non seulement une pluie, mais la pluie de l'arrière-saison, celle que tu as ratée. Il y a des bénédictions qui t'a passé. Il y a des bénédictions qui t'a passé. Que Dieu le restaure. Que Dieu t'envoie cette pluie-là de l'arrière-saison. La pluie qui t'a échappé. Que Dieu te l'envoie ce matin dans ton travail, dans tes business, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Que Dieu t'envoie cette pluie-là. La pluie qui t'a passé. La pluie de l'arrière-saison. Donc Dieu est en train de te donner les doubles ce matin. La chose qui est censée arriver aujourd'hui. Yes, et celle qui était censée arriver hier. Que Dieu te l'envoie ce matin au nom puissant de Jésus. Beloved, pray for your family, pray for your children, pray for your partner. I want you to lift up your voice where you are in your house, where you are watching us right now. May Jehovah God send the rain, not only one rain, not only one blessing, but double blessing in your way in the mighty name of Jesus. Il y a des choses qui t'ont échappé, il y a des choses que tu as ratées. Ce matin, nous voulons demander à Dieu que Dieu nous les envoie au nom puissant de Jésus. Que Dieu nous les envoie au nom puissant de Jésus. Amen. There is somebody that is supposed to pay you, but they just keep on giving excuses. My Jehovah God is able to bring that blessing double in the mighty name of Jesus. Lift up your voice where you are, beloved, as we begin to engage ourselves in prayer this morning. Amen. In the mighty name of Jesus. Yes.
ce matin, oh Dieu, avec ta révélation, je viens prier et je viens déclarer, oh Dieu, la pluie que j'ai ratée, éternel Dieu, la bénédiction que j'ai ratée, Seigneur, dans l'arrière-saison, oh Père, dans l'arrière-saison, oh Dieu. Ce matin, je viens prier, je viens déclarer, oh Dieu, les années, oh Père, la pluie que j'ai ratée ce matin. Yahweh, envoie les doubles en nos puissants de Jésus. Envoie les doubles en nos puissants de Jésus. Abba, as we are standing in your word, oh God, this morning. As we are standing in your word, oh God, this morning. We pray and we declare, oh mighty God, your reign, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus. La pluie de l'arrière-saison. La pluie de l'arrière-saison, la pluie de l'arrière-saison, la pluie de l'arrière-saison et la pluie de cette saison. Oh, dans cette saison de ciel ouvert, oh Dieu, nous confessons, Seigneur, la double pluie dans la vie d'une personne ce matin. The double visitation in the mighty name of Jesus. Double visitation in the mighty name of Jesus. Everlasting Father, hey, que la commande, il que la soit déployée, la soukele bochete. Oh Père, nous prions ce matin. Laisse la pluie de l'arrière-saison, Seigneur. La pluie de la saison, oh Dieu. La pluie de la restauration, Père, dans la vie de ton peuple ce matin. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Éternel Dieu des armées, les choses qui ont échappé ton peuple, les choses qui ont échappé ton peuple. Ce matin, Père, nous prions. Nous demandons, oh Dieu, la pluie de l'arrière-saison, la pluie de l'arrière-saison, dans leur carrière, oh Père, dans leur vie ce matin, oh Dieu, la pluie de l'arrière-saison, au nom puissant de Jésus. Yahweh, nous déclarons, nous confessons les choses qui les ont échappées, Seigneur, les choses qui les ont échappées, oh Dieu. Yahweh, par la révélation de ta parole, je prie, oh Dieu, ce matin, que tu envoies la pluie de l'arrière-saison dans la vie d'une personne, oh Dieu, dans leur travail, dans leur carrière, oh Dieu, dans leur mariage, oh Dieu de gloire, dans leur santé, Saint-Esprit de Dieu, la pluie de l'arrière-saison. La pluie de l'arrière-saison, la pluie de l'arrière-saison, la pluie de l'arrière-saison. Laisse que cette pluie le rattrape, laisse que cette pluie le rattrape. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, les choses qui les ont échappées des années et des années. Yahweh, ce matin, je prie, laisse que ces choses-là les rattrapent. Laisse que ces choses-là les rattrapent. Au nom de Jésus, Abba, oh Father, ce matin, nous prions. Ce matin, nous confessons que cette pluie, Seigneur, la pluie de la guérison, la pluie de la délivrance, la pluie de la visitation, rattrape ton peuple, rattrape ses couples, la pluie de la joie, la pluie de la visitation, la pluie de la montée, le rattrape, oh Dieu, au nom puissant de Jésus. Ce matin, nous venons élever nos voix vers toi, élever nos mains vers toi. Oh Dieu, laisse que cette pluie, Seigneur, soit évidente, au nom puissant de Jésus. Et que la main de l'Iboshiata, il y a des Kelebosete, il y a des Kelebosiata, Rakenda l'Iboshiata, et que la Bosoto. In the mighty name of Jesus. Beloved, it says in 25, it says, je vous remplacerai les années comme dévorer les stars souterraines. Oh, ce matin que Dieu commence à remplacer. Mais bien aimé, il y a les années, il y a les années que tu as perdues. Il y a les années et que c'était vraiment des années noires. Il y a des années où tu as beaucoup perdu. Tu as perdu le business. Tu as perdu le contrat. Tu as perdu l'amour. Tu as perdu les êtres chers. Tu as perdu les êtres qui te sont chers, tu as perdu beaucoup de choses, c'était des années noires. Ce matin, nous voulons demander à Dieu que Dieu remplace ces années-là, que Dieu remplace ces années-là. S'il y a 3 années en arrière, oh, where you cry so much, where you mourn so much, where you lost so much, this morning, beloved, as we are going to pray, oh, in accordance of the word of God, oh, ce n'est pas prophétesse qui a dit, c'est la parole de Dieu qui dit, je vous remplacerai. C'est Dieu qui parle, Dieu dit, va te remplacer. Ce matin, dit à Dieu, Seigneur, remplace mes années.
Remplace les années que j'ai perdues, les années où j'ai perdu le contrat, les années où j'ai perdu beaucoup de choses, les années où c'était des années noires. Maintenant, oh Dieu, que Dieu apporte la lumière. From now, que Dieu apporte la lumière, que Dieu apporte la joie au nom puissant de Jésus. Yahweh, nous prions ce matin en accord avec ta parole, en accord avec ta révélation de Joël 2:25. Yahweh, tu dis tu vas remplacer les années, Seigneur, les années, oh Dieu, que la sauterelle a dévoré. Yahweh, ce matin, nous venons d'un commun accord, oh Dieu, with my brother and my sister. Oh, Kalabosheta, Yahweh remplace. Yahweh remplace dans leur maison les années, Seigneur, que le diable a porté la honte et les pleurs. Yahweh commence à remplacer ces années-là. Commence à remplacer ces années-là dans leur travail, oh maintenant. Yahweh remplace les années. Yahweh remplace les années. Yahweh remplace les années. Au nom puissant de Jésus. Les années que les jeunes ont consommées, oh Dieu. Les années éternelles, Dieu les doit. Que les sauterelles ont dévoré, Yahweh. Ce matin, Seigneur, les années que les situations mauvaises ont consommées, ont dévorées. Yahweh, nous venons prier. Laisse que ces années-là soient remplacées. Laisse que ces années-là soient remplacées. Laisse que ces années-là soient remplacées par la joie, par l'abondance. Au nom puissant de Jésus, Yahweh, sur le ciel ouvert, laisse que l'abondance soit le partage, soit la portion de nos vies ce matin. Au nom de Jésus, éternel Dieu de gloire, je prie ce matin les années qui ont été dévorées par la déception, par la trahison, par les meurtries. Oh, Kalabashata, this morning as we are praying, les dossiers, oh God, Bibi, plaise au Jehovah, oh, par des bonnes connexions, par des bonnes personnes, par les soulagements, par les conforts, au nom de Jésus, éternel Dieu de gloire, en accord avec tes paroles, nous confessons ce matin les années, Seigneur, que les trahisons ont dévoré, les années, oh Dieu, les années, oh Dieu, que les empoisonnements ont dévoré, les années, oh Dieu, les années, oh Dieu, que les méchants ont dévoré, Yahweh, ce matin, les années, Seigneur, que l'hypocrisie a dévoré, Yahweh, ce matin, je viens prier, je viens confesser, je viens déclarer, Yahweh, remplace ces années. Abba, remplace ces années. Père, remplace ces années. Remplace ces années. Remplace maintenant. Oh, que la somme Shiata, là où la trahison a dévoré. Yahweh, remplace ce matin. Remplace, oh Dieu. Et que la son départ. Les années qui ont été dévorées. Les années qu'on nous a dévorées. Les années où on était par terre. Les années où on avait des déceptions. Dieu va disponible, oh God. As we are prayed to your people, we decree and we declare, oh God, by the revelation of the word of God, according to Joel 2:25, Yahweh, this morning we are praying, oh God, Yahweh, remplace cela, remplace cela. There are people that have wasted 25 years, 10 years, oh, 3 years, this morning, oh God, the joy that was stolen, the joy that was stolen, la joie qui a été dévorée, la paix qui a été dévorée, la paix qui a été dévorée, la grâce qui a été dévorée, Yahweh ce matin remplace, Yahweh ce matin remplace, Yahweh ce matin remplace, remplace Seigneur. Oh, il y a les gens qui ont vécu dans la tristesse permanente pendant des années, Yahweh ce matin je viens prier, remplace ces années-là, remplace ces années-là, maintenant oh Dieu, remplace ces années-là, à cause de la perte des êtres chers, Yahweh, remplace ces années-là. Oh, viens accorder la joie. Viens accorder la joie. Viens accorder la joie, Saint-Esprit. Viens accorder la joie éternelle. Viens accorder la joie, Saint-Esprit, dans cette famille, dans cette maison. Oh, c'est la vie de mon frère. Viens accorder la joie, papa. Viens accorder la joie, Seigneur. Viens accorder la joie, Seigneur. There are people, they can even look their pictures. When they see the picture, they remember about the pain. They remember about the deception. They remember about everything that was wrong.
you over this morning. We are coming to you, oh God. We are coming to you, oh God. The God of heaven. The God of heaven. The God of heaven. Le Dieu qui répond. Le Dieu qui agit. Remplace les ennemis. Remplace les ennemis. Là où la trahison avait bâti record. Remplace les ennemis. Remplace les ennemis. Oh, Kalabosiata. Oh, Kelebosiata. Some of us, oh God, are not willing to go out because we are scared. Come, Pastor Zanepase. Yahweh, Sematin, I am praying for my brother. Yahweh, remplace ces années. Restore ces années-là. Restore ces années. Abba, restore. Abba, restore. Abba, restore. Abba, restore. Ekaeka, Rabareka, Rabalibosa. Abba, restore. Restore ces années-là. Restore ces années-là. Au nom puissant de Jésus, Abba, restaure. Ce matin, nous prions. Ce matin, nous prions. Yahweh, nous prions. Ok, la boshata. Il m'a dit que les boshata. Et que les bonnes boshata. Et que les boshata. 26 a dit, vous mangerez et vous vous rassasierez. Et vous célébrerez le nom de l'Éternel, votre Dieu. Ce matin, je veux que tu pries. Oh, que tu déclares. Je vais manger la grâce de Dieu. Je vais manger la faveur de Dieu. Je vais me rassasier de la grâce de Dieu. Je vais me rassasier de la faveur de Dieu. Dans ma vie, je vais voir la grâce de Dieu. Dans ma vie, je vais voir la faveur de Dieu. Dans mon travail, je vais manger la grâce de Dieu. Au nom puissant de Jésus. Yahweh, we are declaring, oh God, et que la sonne les boshata. Il m'a dit que les boshata. Yahweh, this season, on the heaven open. Yahweh, nous mangerons de la grâce. Nous mangerons, Seigneur. Nous verrons ta grâce dans nos vies. Nous verrons tes faveurs dans nos vies. Nous prophétiserons des merveilles. Nous proclamerons tes bontés. Yahweh, in this season, oh God. In this season, oh Jehovah. Yahweh a decree. Yahweh a decree. Oh, we shall eat, oh God. We shall eat, oh God. We shall eat, oh God. My family shall eat. My brothers shall eat. My siblings shall eat. In the name of Jesus, nous mangerons. Nous mangerons, nous mangerons et nous allons célébrer. Et que la boshata, that means rien va nous stopper, rien va nous empêcher, rien va nous prendre parti prise. Parce que ainsi dit l'Éternel, on va manger. Donc la longue vie est ton partage, la longue vie est ta portion. Au nom puissant de Jésus, Yahweh in this season, I shall celebrate your goodness. I shall celebrate your goodness. I shall celebrate your goodness. I shall celebrate your God. In the mighty name of Jesus, I shall celebrate your wonders. I shall celebrate your wonders. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, hey, que la boshata. Je m'accroche à ta parole de Joël 2:26. Yahweh qui dit, je mangerai et je vais me rassasier. Yahweh, ce matin, je vais me rassasier de tes bontés. Je vais me rassasier de tes faveurs. Je vais me rassasier de ton amour. Je vais manger. Seigneur, je vais manger, oh Dieu, je verrai ta main, oh Dieu, être présent dans ma vie, je verrai ta main, oh Dieu, être permanent dans ma maison, je verrai ta main, oh Dieu, être permanent dans la vie de mes enfants, je verrai ta main, oh Dieu, être permanent dans la vie de mon mari, je verrai ta main, oh Dieu, nous nourrir dans cette année de ciel ouvert, Yahweh, je verrai ta main, nous nourrir, oh Dieu, je verrai ta main, nous s'appuyer, oh Dieu, je verrai ta main, nous délivrer, Seigneur, je verrai ta main, nous protéger, oh Dieu, je verrai ta main, comme la couverture sous notre maison, et qu'elle a commandé, Ikalibo Shiata, Yahweh, Achalsi, Jehovah, Achalsi, Mantika, Achalsi, Yahweh, Yahweh, I shall see. Jehovah, I shall see. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And I shall celebrate. And I shall celebrate. I will sing them. Song of joy. I will rejoice in the Lord. In the name of Jesus. Ekela so mande. Ika libo shiata. Mande ke la bosa. Raketa libo sha. Nasuke inda. Rake la bosa. Minde ke la bosa.
Jéhovah, Yahweh, je confesse, cette parole, elle est à moi. Je m'accroche à ta prophétie, je m'accroche à ta parole, je m'accroche au Jéhovah. Yahweh, nous nous accrochons à Joël 2, 26. Ce matin, nous nous accrochons. Et qu'est la voix In the name of Jesus, Yahweh, nous nous accrochons à cette parole. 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 Au nom de Jésus, Yahweh, je m'accroche. Je la prends, Seigneur. Elle est à moi. Elle est à ma famille. Elle est à ma destinée. Elle est à mes enfants. Au nom de Jésus, Rekela Sopa. Il m'a dit que les beaux chiatas. Il n'a qu'elle à son départ. La quête d'Alibo Satan. In the name of Jesus. Et la Bible continue à dire, et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Beloved, I want to declare this wedding. Et que you shall never be put to shame. You shall never be put to shame. You shall never be put to shame. That said the Lord, you shall never be put to shame. If there was shame on your way, if there was shame in your life, this morning, that said the Lord Almighty, that said the Lord Almighty, you shall never be put to shame. My people shall never be put to shame. If people were waiting for you to fall, if people were waiting for you to be put to shame, if they were waiting for you to lose that job, if people were waiting for you to lose your marriage, hey, that said the Lord Almighty, you shall never be put to shame. Am I talking to some bright people right now? That said the Lord Almighty, you shall never be put to shame. I want to declare, I want to confess, shame is not my portion, humiliation is not my portion, lust is not my portion, in Jesus' name, this morning, oh God, this morning, oh God, this morning, oh God, we shall never be put to shame, we shall never be put to shame, in the mighty name of Jesus, again, I will shut up. If people are so used to see you down, if they are so used to see you cry, if they are so used to see you in shame, that said the Lord for you, beloved, that said the Lord for you, beloved, you shall never be put to shame anymore. You shall never be put to shame anymore. Your life will never be put to shame anymore. Your house will never be put to shame anymore. Your finances will never be put to shame anymore. You shall never be put to shame. If they were waiting, they were waiting, they were waiting. They shall wait for so long. They shall wait for so long. You are standing where you are. You are declaring, let the world hear your voice. Let's get ta maison. Le mille de ta maison écoute ta voix ce matin. Let's get le mille de ta maison écoute ta voix ce matin. Tu vas déclarer que je ne serai plus dans la confusion, que je ne serai plus dans la honte. Laisse que le mur écoute et il va transmettre l'information à tes ennemis, à ceux-là qui attendent, à ceux que le malheur t'arrive, à ceux-là qui attendent, à ceux que le malheur t'arrive. Au nom de Jésus, rugis comme un lion dans ta maison là où tu es. I want you to pray and declare this word. Et que la sopa, mande que le bossa, rica la bachata. According to your word, oh God, Joel 22:26, oh God, Yahweh declare, your people shall never be put to shame. Your people shall never be put to shame. Your people shall never be put to shame. Yahweh, no more shame. Yahweh, no more shame. I decree over my house. I decree over my children. I decree over my ministry. I decree over my business. No more shame. No more shame. No more shame. In the mighty name of Jesus. La calabo siata, la soukete le bonda, ramande ke le bo siata, ikete le bo siata, mande ke le bo siata, decree the word of God upon your life, decree the word of God upon your life, no more shame, oh God, no more shame, oh Jehovah, no more shame, oh Jehovah, no more shame, oh Papa, no more shame, oh God, those that are waiting, they shall wait for so long, they shall wait for so long, they shall wait for so long, they shall wait, but they will see me flourish. They shall wait, but they will see me going higher. They shall wait, but they will see me signing contract. They shall wait, but they will see you. They will see you. Keep on moving. Keep on increasing. In the mighty name of Jesus.
Ekalabashata. Imande kelebosata. La ke la bosata, la souke de le bosata, mandeke la bosata, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are praying a living God, we are praying a powerful God, we are praying the God of wonders, we are praying the God of miracles, we are praying the God who's able to bring shame upon your enemies. This morning, shame is in the camp of your enemy, in the mighty name of Jesus, those on a wishing bed, those on a wishing bed for your family and your life and your beloved one. Yahweh this morning, Père ce matin, la confusion ne sera pas dans ma maison, la confusion ne sera pas dans notre ministère, la confusion ne sera pas dans mon travail, la confusion n'est pas ma portion, la confusion, Yahweh, c'est là qui attend. Yahweh, ils attendront longtemps, Yahweh, ils attendront longtemps, but there will be surprise, to see us going forward, there will be surprise, to see you moving forward, there will be surprise, to see you keep on imagining, there will be surprise, to see you signing contract, there will be surprise, our Fobaka, Ikelebosheta, Mandekelebosa, Rekelebosheta, in the name of Jesus, Ekelebosheta, Jehovah, I shall never be put to shame. I shall never be put to shame. I shall never be put to shame. Never, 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 never. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Yahweh, never. Yahweh, never. I say no. I say no. Je m'accroche à ta parole. Je m'accroche à ta parole. Yahweh, tout par la honte. Yahweh, tout par la honte. Yahweh, tout par la honte. Yahweh, no shame. Yahweh, no shame. Yahweh, no confusion. Yahweh, no humiliation. In Jesus' name. Hallelujah. Eh, kalaboshete. Imande kelaboshiata. Oh, Yahweh. Eh, Yahweh. La Bible dit 27. Et vous saurez que je suis au milieu d'Israël. Oh, à la place d'Israël, mets le nom de ta famille. Les gens sauront. People will know that Jehovah God was in the midst of the Lukamans. Hallelujah. Reke la sote bandelika. La kenda li kalibo sata. Mandeke la sote pa. Hike lebo shiata. It's the people who know. The people who know. The people who know that Jehovah God was in the midst of the newcomers. Jehovah was in the midst of the newcomers. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. They will know. They will know. Hallelujah. Oh, they will know. They will know. Et ils vont confesser. Ils diront, réellement l'Éternel était parmi cette famille. Oh, that's your prophecy this morning. People will see. They will know. They will confess that surely Jehovah was with them. Jehovah was with your family. Jehovah was with you. Jehovah was with you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of God where you are. Father, we praise you this morning. We say thank you because you have allowed us again to spend this time, oh God, in your presence. We say thank you, Jehovah. We adore you. We praise you. Oh, Sebakalaboshia Mandekila. We say thank you, oh God. Thank you for this opportunity. We say thank you, Jehovah. We say thank you, Labokelaboshata. Imandekela Sodepaida. Rakela Sodepa. Emandeleboshata. In the name of Jesus, we say thank you, oh God. Hallelujah. In Jesus' name, oh God, I praise you, Jesus. God asked me to tell somebody this morning, oh, this verse 27, Joel 2:27, et vous saurez, this is a prophecy for one family right now. This is a prophecy for one man right now that is going through betrayal. You are going through a lot. Sometimes you're even afraid to go out because you don't know who the person you are sitting next to. God say, I must tell you this morning,
The people shall know. They shall know que Dieu est au milieu de toi. Eh, hey, l'Éternel ton Dieu, qui a point d'autre. Et vous saurez que je suis au milieu d'Israël, que je suis l'Éternel votre Dieu, et qu'il n'y a point d'autre. Alléluia. Il n'y a point d'autre Dieu. S'il pensait que leur Dieu pouvait te faire du mal, mais ton Dieu était là, et ton Dieu est là, et il ne va jamais t'abandonner. This is a prophecy for one family. This is a prophecy for somebody this morning. The people shall know that you are serving a living God. The people shall know and they will confess that your God is a powerful God. Yes. Hallelujah. They shall know that you have a powerful God. They shall confess that your God is not just any kind of God. He is the God that can rescue from the fire. He is the God that can rescue from the waters. He is the God that can rescue. Oh, même dans la fosse au lion, Dieu peut te faire sortir. Voilà the kind of God that we serve. Hallelujah. We praise the name of God. Merci, Saint-Esprit. Permets-nous de dire merci parce que tu es au contrôle. Oh, sois béni ce matin. Au nom de Jésus. Somebody's been blessed this morning. Oh, we give you rendezvous again Monday. Make sure you connect again. Hallelujah. Monday, same time, same channel. Come as we're going again to pray and engage ourselves in prayer. It was a great privilege for us to lead you in this time. Oh, this week, it was a great, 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 great privilege for us. Et nous vous disons merci. Nous vous disons sincèrement merci de votre temps que vous accordez à ce moment. Nous vous disons sincèrement merci. This weekend, make sure you share this link with somebody. Invite quelqu'un. Dis-lui, commencez à se connecter même en famille. Prenez cette décision chaque jour. Réveillez-vous, connectez-vous. Et c'est là que vous allez voir la main de Dieu dans la vie. Dieu est en train de faire des grandes choses. Des grandes choses sont en train de se passer. Je prie que ta famille aussi commence à témoigner le merveille de Dieu, la grandeur de Dieu pendant ces moments de prière que nous passons. Mais bien aimé, ne reste pas distrait. Dieu est en train de faire ces grandes choses. Et je t'invite vraiment de faire un effort, d'inviter ta famille, même s'ils sont éparpillés, ils sont en étranger. Make sure que tu partages ces liens avec eux. Où nous voulons vraiment continuer à prier et adorer le nom de notre Dieu. Que Dieu vous bénisse. C'était un grand plaisir pour nous de vous conduire pendant toute cette semaine dans la présence de Dieu. Alors, on se donne rendez-vous la semaine prochaine, même heure et sur la même chaîne. Allez, God bless you.